bringing out two bubble heads that have two sides. One side is with a fan art of Nun. Oh! On one side, we have a fan art of Prewa. Wow! When I ask a question, you will have to answer who this question describes for. Is it Nun or is it Prewa? Okay. ก็คือจะตอบโดยหันหน้าไอ้ตัวบับเบิ้ลเฮดอันนี้ไปฝั่งที่เราตอบว่า At para medyo may audience din tayo, may audience participation tayo. Pwede din kayong makihula. Ang gagaling talaga. Alright, magkakabukuhan na po tayo ngayon. So, let's start with our first question. คำถามแรกนะคะยังพร้อมยัง พร้อมแล้วค่ะ I know you are. Since you guys are ready, our first question is, who is more likely to stay in than go out on a weekend? ใครชอบที่จะอยู่บ้านมากกว่าออกไปข้างนอก 3, 2, 1, go! So as we can see, kahit sino nag-agree na siya ang homebody. Ayan. Because I want to sleep. Because I like sleep. Me too! I only sleep and play games. Oh, wow, very relatable para sa ating mga introverts. Alright, our next question. Yeah. Who forgets their lines more? ใครชอบลืมบท Okay. 3, 2, 1, go! Why? They against each other now ทำไมคะ We have to explain, okay? So, Hinun is someone who like mess up what she says a lot. she never says the correct thing. นุ่นมีอะไรจะแก้ต่างไหมเพราะว่าแบบมาบอกว่านุ่นเมสอัพบ่อย แบบเนื้อเพลงค่ะแบบ อ๋อใช่ไหม เนื้อเพลงร้องไม่ถูก ไม่ร้องไม่ถูก เนื้อเพลงร้องไม่ถูกแต่ว่าร้องไปก่อน ร้องไปก่อนให้มันมีคำ Okay, sometimes it messes up, but I sing it, so that way you make sure that they have something coming up, right? แต่ว่าถ้าสมมติว่าลืมบทอะไรอย่างเงี้ย ถูกไหม ถ้าอยู่ในกองซีดีน้องจะ So that's the reaction that you know. But that's cute. So every time they forget something, she'll be like, she said, oh, it's fine, it's cute. Nagkakabukuhan na nga po tayo, nagkakasimulaan na.
Alright, our next question. Who is more likely to climb a mountain if asked to? ใครชอบที่จะปีนเขาถ้าเกิดว่าชวนไป 3, 2, 1, go. มีคำอธิบายไหมจ๊ะ sorry, I'm wrong. Okay. Ang dulo nagka-agreehan din sila na sila ang aakyat ng bundok pagka inaya. Okay. Pinun is very adventurous. But she likes to stay indoors. In terms of activity she love outdoor sport but ใช่ไหมก็คือถ้าเกิดว่าเป็นกีฬาชอบ outdoor แต่ว่าโดยรูทีนชอบนอน รูทีนชอบนอนแต่ว่าถ้ามีแบบว่าคนมาชวนหรือว่าถ้ามีแบบว่าเวลาว่างๆมากๆออกไปข้างนอกจะชอบเกี่ยวกับเอเวนเจอร์เกี่ยวกับแบบว่าตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ย In the regular basis my routine I like to sleep however if somebody asks me to go out and do something I love adventure so she love outdoor So alam niyo na, ang aya ng next na fun gathering ay mountain climbing. ไหวไหมถ้าเกิดมีแฟนเป็น mountain climbing Mountain climber for one. อาจจะต้องนอนก่อน นอนก่อนขอนอนก่อนแต่ว่าถ้านอนหนูจะมี energy แบบเยอะมากถ้าได้นอน So she said that's fine but I have to sleep first she'll stop my energy before we have that topic Alright, let's go to our next question. Who is more likely to cry in a sad movie? ใครชอบร้องไห้เวลาที่เราเศร้าใครจะเป็นคนที่แบบ emotional ชอบร้องไห้ อันนี้ยากนิดนึงอันนี้ยาก It's very difficult Alright. It's difficult, but we have to It's answer. very difficult 3, 2, 1, go. Okay. Difficult pero parehas sila ng sagot, no? เพราะว่าหนูเป็นคนที่ sensitive แล้วเวลาดูหนังคือหนูจะอินกับหนังทุกเรื่องที่ดูมาก Because I'm very sensitive and every time I watch something I kind of take me away to the series Oh, she's moved by the feeling. Yeah, she's involved herself while watching such a movie or series. So if it's something like emotional, she tends to cry. Yeah. Involved with the character. Now that we're already in the topic of crying, who is more likely to know if the other person is sad? ถ้าในกรณีอย่างเงี้ยระหว่างเราสองคนน่ะใครรู้สึกก่อนเวลาที่เหมือนกับรู้ก่อนเลยว่าคนใดคนหนึ่งเศร้า คือสามารถฟีลว่ารู้สึกได้ว่าจริงๆคนนี้มีเรื่องอะไรใครรู้สึกก่อน อุ้ยจริงๆนี้ได้ไหมอ่ะ มันขึ้นเวลา ใช่ It depends on scenario. Yeah. So we'll just say that they are very aware when each other is sad. They said, can they just turn around? Yeah, I'll allow it. If Peva said oh what happened but if I said เป็นอะไรพี่รุ่น Okay, at least alam natin na they're very in tune with each other's emotions. And our next question, dahil pagka-sad ka, kailangan mo ng comfort food, di ba? Who is more likely to order food than to cook? ใครชอบสั่งอาหารมากกว่าชอบทานใครชอบสั่ง take out Okay, so because it's the two of you, I will ask, what is your favorite food? มีอาหารที่ชอบไหม ซิจิ Sisi. ไม่ Sinigang. Sisig Sisig we just had backstage yes it's so good oh green tea green tea Green tea. yeah I actually You love love every sisig food as a meal and then green tea as a beverage ใช่ไหมก็คือเป็นทานซิซิ่งกับ green tea ได้ oh we just had cucumber juice cucumber juice Yeah. Oh, ngayon alam niyo na yung menu namin sa likod. Our next question. Who is more likely to forget to text back? ใครชอบลืมที่จะส่งเมสเซจ Mukhang may kasamang tampo. 3, 2, 1, go! เค
เลยทวีตว่าทำไมแพรวาไม่ตอบข้อความกลับ and ask like why Pawan not return my message because she's sleeping Alright, thank you so much for exposing your text messages to us. Our next 3 rounds is the speed round. Yeah. So please answer as fast as you can. Like after I answer, you give me your answer. I mean after I give you the question, you answer immediately. ก็คือว่ารอบต่อไปเนี่ยจะใช้ความเร็ว อ่ะ เพราะฉะนั้นถ้าถามแล้วเราจะต้องไม่มีตอบและไม่มีแบบคิดแล้วนะ จะต้องแบบหันไปทันที Alright. พร้อมนะคะ โอเค Okay. Who is more likely to survive a zombie apocalypse? ไม่ 3, รู้ 2, ว่าถ้า 1, มี go! ซอมบี้ใครจะรอด Mahilig ka naman bakit sa bundok. I would survive too because I would be with her. Another word both of them survive Okay, our next question. Who is more likely to make the other person laugh? ใครชอบให้คนหนึ่งชอบทำให้คนหนึ่งหัวเราะมากกว่ากัน Actually, Pinun makes me laugh and then I laugh. but actually แพรวา talk when แพรวา talk Iเวลาแพรวาเขาเล่าเรื่องอะไรมันตลกมากเหมือนเขาอินกับสถานการณ์แล้วเวลาเขาเล่าเขาจะแบบเหมือนแบบเอฟเฟกต์ย้อนกลับไปวันนั้นแล้วก็เล่าให้หนูฟังอะไรอย่างเงี้ย Because every time she's trying to tell the story, because she's like laughing and telling at the same time, it's kind of funny. Like it takes you that day, like still feel the joy of it. We would like to also tell the story. Oh, my laugh has fan club. Yeah. So I think it's made your laugh is very unique. Oh, yes, yes. Pag masarap talaga yung kwentuhan, bigla ka na lang natatawa talaga, no? Kasi gano'n naman talaga pagka very close kayo, di ba? Kaya ang ating last question. อันสุดท้ายแล้วนะค่ะ Who is more likely to play games until the morning? ใครชอบเพลงเกมจนถึงเช้าเราต้องตอบแล้วนะต้องตอบ 3, 2, 1, go! ไม่แทบจะไม่ต้องถามเลยมั้ง She already said earlier that she stays indoors to play and sleep. So, yeah, we got that idea. Thank you so much for playing this game with us.